Uko kwezi kw'icumi n'uwoba atemera ngira ngo yaremeye. Kandi hari n'ibindi nabonye. Ukwezi kw'icumi iwacu kwama kutubera ukwezi kw'akaemwe kw'akayobeza. Uravye imigwi yari yitwaje ibigwanisho muri iki gihugu cacu, ingene ibigwanisho vyayerera mu gihugu, uku kwezi niho naravye neza nti mbega Abarundi ni bangahe baba barishwe n'ikigwanisho muri uku kwezi? Nta n'umwe. Abishwe ni babandi bapfa amatongo, bategerana, atari ibintu bijanye na vyo bijovuga ngo n'Abarundi bariko baricana. Ivyo rero vyaranyeretse ko Burundi bwakize, kuko narabiye kuri uku kwezi nyene kwari ukwezi kubi mu Burundi igihe cose. Mugabo uravye ivyabaye nivyo gushimira Imana, tuyikomera amashi. Nakengurutse rero ko ikingisho twarose, kuko umukozi w'Imana aradukomereje ukwemera, cane cane ukwemera, kuko iminsi yose ingorane tugira ni ukutemera. Kutemera, iyo utagira ukwizera ukabona ko umenga Imana ntibaho, kaba kakobanye. Byose niho bihagaze. Turavye uruhara rwacu imbere y'Imana mushobora byose, ubwo umwe umwe ariyumvira ati jewe uruhara rwanje n'uruha imbere y'Imana. Kuko ahandi iyo tuba tuvyiyumvira tuba twirirwa turaja hirya no hino dukekera, tugira gute, tuba twaba iminsi yose ata kindi dukora atari ukubwira Imana uti wakoze aka kanyengo umpaye. Ari isaha uko bihera uvuga uti aka kanyengo, ukaca wibuka Imana. Imana ariyo unezerewe iyo uyeretse guhimbawe n'ivyagukoreye, ukanezerwa ikabibona, irahimbagwa nayo. Emwe naho yari kuguha bikeyi iciguha vyinshi kubera akanyamunezero. Iyo Imana inezere niho ujya ku muvyeyi. Ntakengurutse n'uwadusengeye aciye avyibutsa ati twazanye amashimwe uno munsi ku vyiza wadukoreye. Burya ku Mana turibuka guca dutanga amashimwe, turibuka ko hariho intama y'Imana igwariye mu bitaro yabuze amahera apfungiweyo, turavyibuka kugira duce tuvuga tuti Mana, hariho agatama kawe kari kagorewe hajya mu bitaro bapfungiwe kubera kabuze amahera, reka tuje kuyatanga nawe anezerwe mu bandi. Turavyibuka ivyo. Erega Imana nta nzara igira, ntizogusaba indya, nta nzara ifise, nta nyota ifise, irambaye kandi yambaye neza kuturusha twese. None uzoyiha iki?